Haino hai lamsogo norokno chini Kok TV ni Kokborok koktwmao. Tini phungni simi Teliamura bwkhaste police bajao tongnai DSP Prasun Kanti Tripura logio 10 Battalion TSR juan rokno tei bolong bedek rokni bajao tongnai officer rokno twiwi Teliamura ni simi hathai kotor jora babainwi lamarok belai bolong kwchwngwi tongbaima bai aro uram uram malkhung patimungrok eba accident rok wngwi tongmano nugwi tini abono hogwi rilaikha. Aboni ulo dibor damchinwi tammani simi lamao gari gura laisumani raidarokno naikolna tei hodao kephek manwirokni phaising naislemung achairina bagwi tei sicharina bagwi koikha Teliamura bwkhaste police bajao tongnai DSP Prasun Kanti Tripura. Koktisalo Teliamura bwkhaste police officer DSP Prasun Kanti Tripura phekjaknai manwirokni phaising naislemung achairina bagwi eba kephek manwirokno twi lukurokno sicharina bagwi kaisa bike rally khlaikha. O bike rally Teliamura ni simi Montang jora khlaijakha. DSP Prasun Kanti Tripura teibo sakha, jate chini hodao kephek manwino twiwi sichanani logi logi malkhung thanglaisuni raidarokno twi chini borok teibo sichana nangnai tei lukurokno teibo sirina nangnai. Abono twino tini o rally khlaijakha. O rally o bike rider rokno karwibo teibo kwbangma lukurok phaimanjak, phaimarok nukjakha. Naitongdi chini Kok TV. On behalf of FSRT, I request sir, please deliver some speech. What message you want? Angle ठीक नहीं। चलो, victory. चलो, हो गया। I am really proud, and I want to say through your media or through your voice that all the এটা খুব রিস্ক আছে। What to say, generation who will take our place. So please don't get addicted in illegal activities, not only in drugs, but in illegal. Have given me. Thank you for everything you are doing. I am proud that in spite of your job, you are all in service, I know. You are taking pain to teach our next generation who are involved in antisocial activities, who are not following traffic rules. So I request. Tali, tali, tali. Thank you, sir. Thank you. Please, আপনি আসেন। Okay, nice. Norok nukha tini bolong hogwi tong. Tini chwng swchhata khaikha Boromura hatai kotoro lama gandar gandar je bolong wngwi tongmani aborokno chwng tani kabui phaikha. 10 Battalion TSR ni loge thanglaiwi. Hwnkhe abo jrano phailaikha chini je Free Soul Bike Riders hinwi kaisa club tongo Agartala o. Borok bibinno Bharatborsho ni bibinno pranto o thangwi borok bike chalogwi phaikha. Hwnkhe nukha norok borok bike dress kanjak. Borok bebakno chakri khaio, sorkari chakri khlai tongo. Tini jehetu chuti ni din robibar, am bagwi borok jora mankha ebong borok koikha je, "Sir, chwng bike rally khainai, traffic rules no twiwi tai drugs no twiwi chwng awareness rinai," hwnkhe ang phaikha, phaidi, hwnkhe lama malaikha, chwng pal baksa phailaikha. Hwnkhe tabo chwng, ang bo tabo twi rok kisa tukunai, fresh wngnai, wngwi ri sum swlaiwi ang bo tabo borok loge loge risinai montang jora. Hambai sir.